Beber pulque y comer chito, seguro chamaquito, reza uno de los refranes mexicanos populares del siglo XIX, hoy en desuso. Ambos ingredientes, considerados entonces alimentos cotidianos, gozaron en el pasado de una capacidad afrodisíaca sin igual. Incluso su éxito se pregonaba para atraer clientes. En alguna pulquería del centro histórico de la ciudad de Puebla se había escrito en el muro: pulque y chito, seguro chamaquito. El aventurero se había acostumbrado desde pequeño a beber el pulque, pero el chito llegó más tarde. La carne de chivo era considerada de difícil digestión y su preparación en especie de un clemole algo picoso con bolitas de masa y epazote estaba destinado a los adultos. Aún así, en su infancia se quedó marcado el olor de esa carne seca traída de Guajuapan de León, vía Izúcar de Matamoros, hasta donde su familia acostumbraba a comprarla por cantidades suficientes para tener en la alacena prácticamente todo el año. Los trozos de chito se guardaban en un costal envueltos en papel periódico alejado de la luz y cuidados de los roedores. Existía la costumbre de comprar en Izúcar por el conocimiento del origen del chito. Las familias tenían relación y por tanto aseguraban la calidad y el origen de la carne de chivo de trashumancia traído a la matanza a finales de octubre desde las costas de Oaxaca y Guerrero. Los animales caminaban unos 300 kilómetros comiendo flor de chilaco, cucharilla, pata de paloma, biznaga, ramas de encino, el guayabillo, entre otros, para alimentarse y granos de sal para retener el agua. Los chivos llegaban enjutos y en el pasado la matanza era precedida de una ceremonia un tanto religiosa y sanguinaria. Al mismísimo aventurero le tocarían algunas de ellas ya en Tehuacán, desde la medianoche, acompañado de mezcal casero de pechuga. La tradición de la matanza de chivos no se debe a los productos hoy día famosos, espinazos y caderas, llevados a la cazuela de barro de la mano del mole de guajes. Se debe a una bien afianzada economía de la Mixteca desde épocas de la colonia, impulsada por el virrey Luis de Velasco, quien dio mercedes especiales a los dominicos y encomenderos para la crianza y comercialización de ganado menor. De esas matanzas se extraía la carne del chivo, troceada y salada sobre una alfombra de palma de petate, de donde toma su nombre coloquial, petate, prehispánico sin duda. Los trozos de carne se pasan por una salmuera. En aquellas épocas era la sal marina recogida de San Juan Raya y Zapotitlán Salinas y los alrededores. El ancestral método ayudaba a conservar más tiempo la carne sin descomponerse y se aprovechaba prácticamente todo el año. Eso era el chito. Pero el chito no siempre fue de chivo o de chivato, el chivo mayor. Se elaboró también de caballo y de burro. Incluso el chito de burro era más apreciado entre la gente del campo. Su sabor y ventajas energéticas, decían, eran valoradas excepcionalmente, pues se les atribuía más capacidad para esos asuntos de encuentros sexuales duraderos, o por lo menos eso creían. El chito alcanzó precios incluso de futuros entre los abarroteros de Atlisco y de Puebla, y entonces empezó a bajar su demanda. Pero eso coincidió con el feliz descubrimiento de la preparación del mole de guajes entre los campesinos, quienes le agregaban los huesos de chivo para darle sabor, y las consecuencias son conocidas por suerte. Todos los aficionados a la gastronomía regional podemos gozar hoy día del famosísimo mole de caderas o de espinazos, guasmole o guatzmole o mole de guajes con los huesos del chivo. Está de sobra decir, pensaba el aventurero Salacaín, sobre el origen español de los chivos y las cabras. Por tanto, el llamado guatzmole es un alimento resultado del mejor sincretismo logrado entre los métodos para conservar la carne y su posterior ablandamiento al cocinarla con los clemoles y moles de los habitantes de Mesoamérica, condimentados de las hierbas regionales como las semillas del arbusto del guaje. Aún así, las recetas escritas de la elaboración de chito no son muy antiguas, aparecen por ahí de mediados del siglo XIX, y la carne no era secada al sol después de pasar por la salmuera, sino frita. En el diccionario del cocinero mexicano de 1873 se lee: chito. Así se llaman comúnmente las carnes y demás partes de los chivos y cabras que se han echado a freír en las grandes matanzas para extraerles la grasa o el sebo, después de sacadas de la fritura. Se come así, calentado a la parrilla o sobre las brasas con salsa de chile macho u otra de las de chiles. Las ubres fritas
así y guisadas en clemole con epazote son muy sabrosas, decía el diccionario. La referencia, sin duda, difiere de las recetas de las tías y de la abuela preparadas en casa de Salacaín, donde el chito seco se ablandaba en agua tibia y luego se procedía a preparar el mole un tanto picoso con chile serrano seco y las infaltables bolitas de masa, a las cuales se les untaba aceite de oliva y se metía con la punta del dedo un trozo de hoja de epazote para ser cocinadas dentro del clemole. Salacaín recordaba la mala fama de la carne del chivo o del cabrito mayor, es decir, de cierta edad, pues el olor era muy penetrante, poco agradable. Por aquella época se le llamaba al chivo mayor chivato, el macho de la cabra. El masculino es cabrón, palabra muy poco usada por las alusiones indecentes de la gente sin educación, así se decía de ellas. Por tanto, era un insulto, pero chivato era una palabra aceptada. En casa de Salacaín se hacía de igual manera un mole con tasajo o chito de esta forma. Remojada y bien lavada la cecina o el chito, se pone a cocer en agua, poca sal, manteca y epazote, y ya que está medio cocida se freirá en suficiente manteca, chile ancho y pasilla, ajonjolí, tomates cocidos. Una vez frito todo se vaciará en la olla y hervirá hasta que espese. Los restos del clemole de chito al día siguiente servían para otro platillo, producto de la cocina del reciclaje, del desperdicio. Usualmente con el mole de chito se bebía mezcal o tequila, a veces cerveza. La mañana siguiente alguno de los invitados amanecía con alguna considerable malestar producto de la resaca por el alcohol ingerido. Por tanto, las tías procedían a elaborar los chilaquiles, picosos por supuesto. Pero un día, feliz milagro, la abuela aprovechó el caldo y algunos trozos deshebrados del chito del día anterior. Y con eso remojó y sazonó los chilaquiles. Fue todo un éxito. La receta quedó patentada por la familia. Incluso hoy día, el cumpleaños del santo o la velada política, la tertulia, ambientada con el mariachi o los trovadores de boleros para arrancar las heridas del alma, siguen teniendo un final feliz con los chilaquiles en mole de chito, salvo por la bebida. A Salacaín le ha dado por sustituir a esas horas de la noche el mezcal o el tequila por el champán. Y la mente del aventurero voló, se fue al Glass Bar del Hotel Urban en Madrid. Aquella noche invernal había pedido un vodka martini a su amigo Carlos Moreno, el jefe de la barra, quien había cobrado fama en los últimos meses por ser uno de los mejores de Europa. Su especialidad eran los cócteles, pero los vodka martini era su secreto mejor guardado. Sentada en uno de los bancos de la barra de cristal, estaba una muñeca de carne y hueso, y un tipo la cortejaba con el requiebro del más puro estilo del gato madrileño. «Válgame la Virgen pura, pero qué hermosa criatura», le dijo a la chica, quien no se sonrojó, aguantó el piropo. Intercambiaron algunas palabras y ella le preguntó: «¿Qué quieres beber?». Y él le respondió: «Soy abstemio de cerveza, pero no de champán». La rubia pidió 2 copas y Carlos le mostró la enorme tina al extremo de la barra donde estaban algunas marcas: Mumm, Cordon Rouge, Laurent Perrier Brut, Piper Heidsieck, Pommery y Taittinger. Escogió esta última. Levantaron las copas para brindar y él le dijo: «En la victoria mereces beber champán». Sonriendo y con rapidez, la muñeca de carne y hueso le preguntó con gracia: «¿Y si no consigues llevarme a tu habitación?». Y entonces el madrileño sacó el ingenio: «En la derrota es cuando más necesitas beber champán».